À mon père. Il n'y a rien à dire. On ne meurt que de son enfance. Dans l'étranglement des jours, entre chien et loup du suicide, l'angoisse qui me tient jamais ne parlera. Tant de langues ont fondu sur la mienne le fer chaud de leur voix, parade du torride, simulacre du don. Je porte le déclin d'un cri interminable au-delà de moi-même, une peau de supplice ravinée de torture. Toutes les nuits sont blanches des os de mes charniers, j'ai l'âge des gisants, le climat des poussiers. J'y soulève en marchant des coudes, des bassins. Le petit juif ne vibre plus quand on le cogne, quand monte des jardins la fétide rumeur des membres. À fuir partout, s'ébranler des trains, j'ai vieilli sans frontières ou arrêté les ans. Voyageuse, tant de bras m'ont portée, passagère, on m'a interrogée, clandestine, les cales m'ont brisée. Toute chair est devenue squelette dans la mienne, perdante dans mes veines, car la main ne joue plus que l'ongle de ses doigts, qu'usure à la caresse, peine à la volupté. Le temps, s'il revenait où je rongeais mes draps, malade d'avoir faim et misère de chaleur, ce temps toujours revient comme s'il était sable dans la liqueur des reins, mais jamais le sourire qui m'aura tant manqué. Ce roulis de douceur qui monte sur les bras de l'enfant qu'on endort dans la chambre laineuse. J'ai baisé trop de dents sur des visages absents. Personne n'est venu d'une bouche tranquille aspirer la terreur infuse dans mon sang. J'ai payé comptant la hideur et la vie me bat froid sous ce manteau de trous. Pour Élise, extrait de Le fond de l'être est froid. J'entends la valse dans l'ombre et le chant du départ et celui des adieux. J'entends tout ce qui m'a rendue sourde au monde depuis qu'Élise l'a quitté. J'entends sa voix. Et je l'entends chaque jour se rapprocher et me dire, d'aussi loin qu'elle apparaisse, « Il faut, ma chérie, me laisser m'en aller où je veux. » Et moi, toujours, depuis des mois et bientôt des années, refusant de l'entendre, pliant bagage où que je sois et revenant vers elle sur ce lit où je l'ai vu me parler pour la dernière fois, « Il faut, ma chérie », et refuser encore de l'entendre et substituant à sa voix justement « Me laisser m'en aller », toutes celles d'autrefois qui couvrirent la sienne, chœur et orchestre d'ombres désaffectées, derrière lesquels je continue de l'entendre, ma vieille petite fille au bord des larmes, où je veux, ma chérie, et où moi je ne veux pas qu'elle soit, si je ne puis la rejoindre. Là où elle est, pourtant, là où la terre, contre tous ceux qu'on peut écrire, a le dernier mot, et les arbres qui vivent d'elle, sur sa tombe, le dernier souffle pour le dire. Et c'est lui que j'entends. Et c'est lui les paroles, et c'est lui la musique, et c'est lui tout le chant, et tout l'amour d'un être comme il n'en viendra plus pour moi. Le vendredi 11 janvier 1985, à 11h du matin, au cœur glacé de son 92e hiver, Élise Marie Renson est morte, seule et silencieuse à l'hôpital de Bavière à Liège. Les trains ne roulaient plus. Les routes étaient coupées par la neige et le gel. On n'avait pas vu cela depuis un siècle. Toute chaleur avait quitté ce monde. Elle n'a pas reparu depuis.